mo wanja rene tebenga 2027 ndobwato mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ngomo igumore ngwanja more ngatogende nchiri no mogusi mbuya mono nyasaba seni a party leader ya UPA omondo Matiang'i alafu to chia Matiang'i ngwete no ara around lakini wona Matiang'i kagocha turocho mono itonere ngo butware gasi weka tore ndeke roge so ire broad based no nyambali twale kurwana na borobo no balimi ko balimi na mwanzo to tebia mze bagaka tosoke kurume tuganye 2027. I'm not saying amuntu tabuli kero boli lakini boli at the right time in the right way to sebeso to beso siria abantu baito as a development ichigo chikoba 4 trillion as development irenga ka kitu tige 4 trillion tuganye 2027 ntokora thanga na into asset 4 trillion to enke turatumia toros chiskuru tulikaba halimu toros chipara toros chistima amache. We are doing all these things and we need your support. Hii numura to support yegere to nyere kuruse bintebi mali asibikore thaki asibire. So I want to encourage us. Kana chole to the first person I met was Simbarat. I met him in China. Kamotebi aligusi chisegi chirichiroro wachana nazo. Nayo mugaba muntayo kurusio akolegasi yao. Kurumo tenyo na last year. Chisegi nchire bosongo onyamore honest. Nchia era. Abantu linde to kolega egas tubwatirade. Egento gya gatatu. Abantu baminto. Buna omweshimiwa akwana. Buna enyororo yakwana. Buna speaker yakwana. Ekera chikura chiakolirwe. Tuakolire. The next step in development. Talibo. Yani in step wemo kugenda nelinge serikali yetu abegete etokorereki egasi. Ono lindi. Onya tutegete serikali etokorere egasi. Tutarakura omulo yobo. Tuansire otebanga naende ne karo egocha 2027. Eye tukura yetiga tukanyeri ya 2027. Indagera kere mesa. Indagera kere chikoni. We must work with the government yero robono elinde tonyora magendere. Gobinateva. Tokore. Between now abantu aminto and 2027 chibese serikali etengete chi budget echire 10 trillion irenga twebona ninaino amangana y'abalimu iga mate ntobwate liragia polytechnic abana baitugendo a program TVET is a very good program abalimu ntujitulike aba TVET yabange oyo mona chali ondenga nakolete training yeyo abalimu abande kurugusiga iga ba koleta abande kuru 2010 otaralikwa ali TS ne bwate problem lakini tu decide nganko ye clean tole ilinde tokonya abantu baitu baliye konya bachandike batanya konyoraga asi so ntegete ko bashwa gaiga that we are going to do all that it takes kokonya abantu baitu in every field. We might not shout about it, but we are going to do it because we know, we grew up here, we know the problems we have and we know what we need to do to support. The projects that we are doing nationally, they are also done here. Onyene birasto kwagacha Kenya ngima na igango koratoliki kwagacha tole. So tubwaterane una abantu abamo tokonyane tokonye Kenya yetu tokonye timu yetu na enkuruga iganka. Lastly, I gave a directive nga mwalimu nde bwensta basukutwara kabwate certificate ya abana basomete school eyo. And I'm serious. Kwetera se serikali ye bali mu maete history tuatemete gote na chikura otwarenge no mwaka machogo njena lengo mukonyo to jito no empake ground yeke
Simba ne timu yaye bagatubua ntwanyora kerogo ikyo talibo serikali nene kanyora machagwa gachorwe kerogo tuganjirana ngae ngenda bono be minister akabe minister miaka ebere ne nusu na inje kera mangana serikali last July omona gante binga bono nchukule etamuye mwa etu ya Kisii so ngayo ngana inje nkore kutwarengemo nkore gebindi ekyo mbobo monena akolete mbobo akolete. The reason is bono Simba no mugabana talibo na inje no mugwaziri talibo inje kerogo na atagete initially ne kyo ba MP ngasuka ngareta mucho koro ngamotebi bwatera na iretera on ngamoekeranya ngamotebi bwatana na igente kyo na kerokyo bono ntubwate biroge binge bono tewendrete tubwatera ne tokore gasi tokonya abantu inje nkore iri yasigane ya serikali Simba kore yaye yobugabana talibo omweshimiwa kore yaye yowe MP enyorore kore yaye yumu MCA kotoko gendaria kiro muntu agocha na kidogo kidogo tokonyora twarosi tokonyora twakonyire inero tutegete lieta lyo musasi elikire lieta lyo mwana asitaiyo mwanya kulikera no mwana kana fees eyire mangana eskuru no muiboli so natagete mokoleiga mubaso gocha komis because ngokora tole the time I gave is ending next week. The 14 days are ending next week. And now matuko 18 aya gocha kwa ere wiki gocha abantu bane bamanya gocha bakore audit ekera bakonyora ngatu no bwati certificate ichitora chiena na aibono obwate mechandu tanya korora na ende tingo konya. So make sure onye ko bwate certificate skuru free advice rangelia parents na abana bali moena ne certificate echo. I am serious about it because it is in the law. It is in the Kenya National Examination Act 2012 section 10 subsection 1B. I will sue you and you will be disciplined at the same time. Make sure you release those certificates. We are not negotiating. That negotiation I love to make my thank you so much abantu aminto tigarabia otobwate gasi nyinge tokomnyoka nonye tinda chabia igamba ange bintu gaiga wikana rekorange nyomberi naswa ngakiere talibo manye bigacha sebire na ansire komanya manya kwera na gocha ngenerie enengo chibesense tu promise tigaiga karama chagwa chete 5 million primary na 5 million secondary na 100 computers riragia Jorojinato mete 25 computers already 75 is coming. Chiwese chini che make sure nga chakoreki chiachire. I know the ablution block here is having a problem.